Thanks, Jilla, for free ice cream. Coco Obi. Thank you, thank you. Salamat sa libre, Angela. Thank you kaayo. Oh, thank you, Jilla. Sa flavor imo hata di. Chocolate. Ah. Bread. Yeah, obi. Chocolate ko. Ami ah. Isag may ubon no, kaya sa pagkaon. Puro ba ka? Sugar na. Hayaan mo na. Masarap eh. Masarap pa. Dami mo. May... Please like and subscribe guys. Naon pa guys, ice cream. Tama.